Yes, comrades, good morning and how are you? Muli bwanji kapena mwazikaso bwanji. Ma comrades nonse kumene muli. Comrades, ndimamva chisoni kwambiri ziko lathu lipena pake. Tikamakhala nthawi zonse wina ndi nzache amafunana milandu. Amafuna every day. We need the breaking news. Wakuti watukwana wakuti wapanga chakuti. Achipani chakuti apanga mwakuti. Ena apanga mwakuti. Nthawi zonse kumalayi kuno. Timakanga ndife anthu oti ongokonda ndewu basi. Mwina kungokonda zinthu zongoti tizingosemphana pamene chilungamo tikuchiziwa. Ine ndimamva chisoni kwambiri ndi Amalawi. I feel very sorry for we Malawians. Kati natengera kuti kakhaidwe kamene kaka ukangati kakhaidwe kamene tinako ngati ziko kanangochoka kumalo okuti basi mwezi bwana choncho basi. Tinachita adopt kakhaidwe kena kache kokayikisa kakhaidwe kena kake kamatama, you know. Amalawi pena pake timatama timakhalamo koma tibenzero. Koma chowo kwambiri chimandiwawo nchokuti ziko lathu lili ndilosauka. Ngakhale ziko lathu lili losauka muli anthu ena olemera. Koma ngati ziko lili losauka olo mziko muchamtakhala olemera ndiyoti olemerawo mulibe. Munimvese bwinobwino pamene papo. Ziko lathu ili la Malawi. It's a poor country. It's a poor nation. As compared to kumaiko anzizatu. Ife ya Malawi ndifosauka. Kwambiri, ngakhale ena munomu ali ndalama. Ni mamilionea akudya bwino tikona ngati akudya bwino. Koma ngati ziko lilosauka ndiyoti ziko munomu Malawi aliyese ndosauka. Choneka kuti ndifolemera bwezi ndi nzeru zina zake zoona kuti tikuziwa chitikukondi chani ukalemera. Choneka tena makhala olemera mwina choti ani ndalama. Koma mutu mwawo nkhani yokhuza chitukuko choti cha ziko mulibe. Amangona zawo khabasi. That is not richness. Sikulemera kumene kuja. Muntu ukalemera. Wena kumaziwa kuti okay, ine ndinolemera, ine comrade Samuel Wala ndinolemera. Inde ndikudya bwino ndi banja langa. But what can I do for the country? Ndiye kulemera kumene koko. Muntu olemera aziona kuti kodi ine mendalemera chonchi. Pabanja panga abalanga akudya bwino, ananga akudya bwino, chilichonse ndili nacho. Koma ziko ndikulipangira chani. That is where Malawi tikulephera. Pali tikulephera Malawi pamene popo. Timafuna upanga zinthu inde zokomera patoka. Ngakhale kenda zambiri chotani. Kakupenti ngachuke chotani. Koma kantima kacheko kuti ine ndine ndekha basi ndikhale ndekha. Olo ziko latili osalithandiza china chilichonse. Iyi asiyena zivutika chachikulu ine ndi ndalama. Kantima kamene kaka Malawi katipweteka. Andimamva chisoniso kwambiri. Kuona kuti anthu ife tili kuno ku Malawi ndifosaukisisa. Boma lathu losauka, usogoleri wathu nzeru alibe, ndi osaukaso maganizo, koma timadana koopsa. How can we develop this country? Ngati toka anthu osauka toka tikumayambana, moti tikhale pansi tipeze nzeru tilemere koma timangokokana. Kaya kundale kumangokokana, chilichonse inu ziko lake la mtundu wanji. What sort of a country is this? Ndifosauka panopa tikuoneratu kuti ife ziko lathu ina panopa ife kumalawi kunoko. So poor. Zinthu zomwe zimatipangisa ife kuti tikhale anthu abwino zikumakwera mtengo every day. Anthu andale amene timakhulupirira nthawi zonse akuba ndalama za boma, nthawi zonse akumatinamiza, nthawi zonse akumapanga zinthu zosemphana. What sort of people are we as a country? Ine chimene ndimakhulupirira pa ziko lapansi pano, anthu mukakhala osauka mumakhala pansi limodzi kumamvetsesana bwinobwino. Chomwe mukakhala osauka nonse sikuti kapena nonse ndinosauka maganizo ayo. Pamakhala awiri atatu anzeru. Moti mukakhala pansi bwinobwino kulisanthula mavuto anu chomwe chikupansani kukhala osauka mukachipeza ndi kusauka kwanu konse kuti you can move a step, 1 or 2 step ahead of you. Mukhoza kuyenda kuti ma step tingati. Koma kumene kunoko ndifosauka. Zipani zathu zosauka. Anthu athu asogolera athu zipani osauka. Musogolera wa ziko osauka. Koma tikudananso kwambiri. Of course munthu osauka amakhala opanda nzeru. Mwina that's why timadana pafupi. But why am I saying like this? Kumalawi kunoko tikuziwiratu bwinobwino kumalawi kunoko. We know kuti chimatipwetera kumalawi kuno ndi ndale. That is dirty politics. Timaziwa kumalawi kuno. Aliyese kumalawi kuno sanameboza. Timaziwa ifeyo chiyambi chathu cha mavuto kumalawi.
ndi ndale zopanda mutu, ndi ndale zoponderezana, ndale za nkhanza, ndale za nsanje, ndale zonyada, ndale zoti chilichonse chabwino wandale zikhala nacho yekha kopanga ndale. That's where the mistake is. And chachikulu kwambiri usogoleri wa dziko timasanga munthu muchimbulimbuli mwechwa choti wachoka kumtundu wa kwanu basi amene akhale president olalibe nzeru chachikulu wakhalapo. These things are killing us. Taona pano pamene zinthu zikuchitika kuno ku Malawi, tinaluza munthu Saulos Chilima kunthungu wako boma nthawi yonse azathalani bomawa osaukaso nawonso ngati fitomo ali bomawa anapanga pretend kuti mina maliro a Saulos Chilimaja sanali maliro okuti anthu ambiri anakhuza kwachipisa maliro a Saulos Chilimaja a vice president wa dziko. Lero litaonani tokatokato opanda nzeru tukokana enake anamfedwa ako chibanja la Chilima, very very well organized people as a family. Mukulira mwawo kukhala pasi bwinobwino akamapanga mwambo aupanga mwambo okumbukira m'bale wawo kuposa mmene aboma akupangira. Just imagine kamwe chino chimene chocho. Just imagine the Chilima family aupanga zinthu well organized kulira maliro a m'bale wawo kumukumbukira m'bale wawo mwabwino. I've never heard one of the family yakwa Chilima kunyoza boma, right? They're just doing their own things. And aliyese akuona kuti akwa Chilima aupanga choncho. The family is doing a great job kukumbukira m'bale wawo. But look at the government yomwe m'bale wawo amapanga self as vice president. Ye boma lomwe m'bale wawo anali nawo anatekapo gawo lalikulu kupanga kubweresa usogoleri ulipo. Saulos Chilima did a good job for a political party ya MCP plus leadership ya MCP achakwera. But look, aboma mene how they have treated maliro a Saulos Chilima as you compare ni mene akubanja apangira. Apapo ndakamba kaya kubanja ndakuboma achakwera MCP. Now look at the party, United Transformation Movement, UTM. UTM ngati chipani. You can see mene alilira maliro. Kwamba day omwe nikoti kulamba nkhawa au chipani cha MCP. M'bale wawo usogoleri wawo wa chipani atamtengera kukhota Chakwera kapena boma la Chakwera ilili litatipanga create nkhani ya boza ya corruption against their leader. Chipani cha UTM, it has been very intact. Sana pange ziwawa, sana tenge mwara kugenda kapena wa MCP. Aye. Of course, pali pose paka choipa timakhala ndi njira zina zake zomwe timafuna boma wina nzako ja umuoneshe kuti nawonso ndi nzeru. UTM yalira maliro kopya mwabwino kwambiri. Nanga pali chipani chomwe chapanga ona msogoleri wache atamwalira kuti UTM. Oyamba kulira bwino maliro akubanja. Achiwira chipani cha UTM well organized. Sinambe ndamva inayo kuti chipani cha asogolera chipani cha UTM osala amoyo alipowa. Ayambana ndi banja lakwa Chilima. Ayi. Chilichonse chimene akwa Chilima kunena UTM they have been following. Chilichonse chimene akwa Chilima akupanga kukhuza ndi mwambo wa m'bale wawo yemwe atalisiya kunthungu aja ndi anthu ena 8. UTM has been respecting the Chilima family. And what pains me most is this. UTM formed part of TOS Alliance. Koma mTOS Alliance muja zipani zina inde zikumaveka afford ikumayankhula apo ndi apo. Koma UTM as a party yaulita chithunzi chabwino kwambiri. Sinakhumudwitsa kwa Chilima, sinakhumudwitse boma la Malawi. Achakwera sana khumudwitsidwepo ndi UTM. UTM sinambe yanyoza apo MCP kapena kutenga myala kwa agenda MCP. Ayi. Anthu a discipline. Tikapitiza choncho ku Malawi kumapanga zingamene kuyankhula papa. Tizipa sana ulemu ngati Malawi. Komanso tiziona zifukwa zomwe zikhoza kutisemphanisa Malawi. Apapa chagona panopa lero ndikuyankhula choncho chikwa kuti 10 June ali pafupi. Aboma they are trying to take afuna abwese zinthu za chilendo pamaliro omwe za chilendozo anzawo anapanga kale. Za chilendo sizimakhala kawiri ayi. Mmene kubanja analira maliro a Saulos Chilima, mmene chipani cha UTM chinapangira hando
maliro aleti Chilima. I think that was okay. Ndezimene zina za chilendo. Panopa ngati MCP boma ngati boma panopa lifuna tekepo gawo kukuza ndi maliro a Vice President Saulos Chilima. Aboma akuyamba nkhondo, akuyamba ndewu. Koma chifukwa chani MCP afuna yambe ndewu? Why is MCP looking for a battle, a fight against anthu omwe akhala kukhala bwinobwino chimfere ni bale wawo kapena chifere msogolo wa ziko? Chifukwa chani panopa boma likubwera ndi program yomwe ikutitsa kuoneza Malawi? Why MCP kumene muliko? Chifukwa chani mufuna mbwerese zinthu za chilendo pamene za chilendo zofunikazo tinapanga kale ya Malawi? Inuyo musanakozeke, inuyo musakufuna. Panopa chabwera ndi chani kuti Achakwera abwere? Ndinapita zulo kumene akulambula ujeni, akulambula kunthungwa kuja. Kwafusa anthu aja okoza paja akudabo taife tinangozidwa sizomene chapangi panopa. Chifukwa chani boma likubwera panopa kukamba za Chilima? Boma lakhala nthawi yayitali lisakumva zomwe Malawi timaganiza. Boma la Achakwera akabwera kumpoto ku nthawi yayitali, as somebody said. Takati kukamba kumbuyo kuku Achakwera takaone nipo pana gwande gabara wanuja ya munthu amene anakwira pampano. They never did that. Koma Malawi panopa chodebisho kuti kuli chalowa mu mtima wa MCP kuti panopa akati mangire pira kapena akapange mwambo pa 10 June siku omwe Saulos Chilima mwalira ndi anthu ena aja 8. Chapangisa MCP ndi chani? Komanso chimene akufuna MCP ya Malawi ife tiphunzirepo ndi chiyani? Ndi chani? Afuna chani MCP kuti ife tiphunzirepo chani? Chiko maliro akachitika maliro kubaja kuli kose maliro amapangidwa muziko lose kumakhala maliro. Izizi zabizo zokumbusana zina zake chiko panopa tu kubwera kwa MCP uku mwina ndi madalisosi kwa Mulungu kuti Malawi muziwe kuti ziko lathulo tindi msogoleri kapena nditi chipani cha MCP chomwe chili boma chimaganiza chili kumbuyo kwambiri ndi maganizo a Malawi, and it does not deserve any vote. Chipani cha MCP chikuyenda mbuyo, chikuyenda pang'ono pamene Malawi tikuthabaka kwambiri. Nkhani yokhuza chiliza cha SKC kunthungwa inde ni mbali ya boma, koma chachikulu anzawo anadusapo kale. Kaka ng'ono kamene chipani cha UTM chinayika pamene paja panafera Saulos Chilima pa ndi anthu ena 9. Kamene kaka ng'ono kaja kakukwana even pasakhale chiliza cha boma pamene paja a small thing kapira kaja tinayika paja kachikongwani paja anayika a president nani Daso Kabambe. Kamene kaja kakukwana ndipo Amalawi tinakhutira. Koma mukapita ndi pilala yanu pamene ja MCP mukutira kwira Malawi chifukwa iniyo maliro musumalira after 1 year. Maliro a Chilima lero lisakakhala ofunika kwambiri kwa MCP after 1 year. That cannot happen. Ndi usiru kamene wo. Because there's no interpretation of what the MCP and the Chakwera are trying to do. Mukakumbukira chani. That's why we are saying that MCP, you are only trying to celebrate the death of SKC by putting a pillar there. If mwamanga anthu angati so yamala menaje. So many Malawians were arrested after the death of Chilima. Muntu kungoyankhula cheo mubusa winake Gondwe wakuti Visola Synod anamangidwa. Kamulepo Karuwa anamangidwa. Anthu ambiri anamangidwa ndi boma la MCP chifukwa cha maliro a SKC. Chifukwa chani? Ndere loli basi ajamu na amanga aja mwapepesa leloli mwape MCP mwapepesa anthu amene anamangidwa atamwera SKC. Chifukwa chani muna amanga anthu aja akunena zinthu zomwe amaganiza zinachitika. Komanso MCP mukapanga pira pamene paja pamene ziko simunaliuze chinapha Chilima ndi chani. There is no death report for SKC apart from medical report yoti anagwa pa ndege munthu nkumwalira. Koma niyo ngati boma MCP ngati sogolo wa MCP, why did you fail to tell the Malawians? Tell Malawians kuti ndegeja inagwa bwanji. We need the report from you. Give us a good report. Chinapha Chilima ndi chani politically. Chifukwa Chilima anafa chifukwa cha ndale yetu. Chilima died because of politics. What politics did you use to kill Chilima? MCP atiuze kodi munaugisa ndale za mtundu wanji zoti Chilima amwalire pa ndege kunthungwa. When you tell us that, give us a convincing report.
chilima namwe chwa cha ndale timafuna chilima ife sidi mafuna chilima azala mune ziko likuyamba 2025 zafika 2030 ngati mene zali mtosha balance mukatuza sifuka zimene zozo ife kupita la kumene kutipitako. We're going to join you tili kumpoto enafe tipita kwakhala nawo pa mwambo menewo ngati mungatuza MCP ndale zimene munagwirisa kuti chilima moyo wake usaoneke leroli kuti chilimayo muzikampangira pira after 1 year atamwalira ndi anthu ena 9 ati mukatuza bwino zikhala bwino komanso mutuze sa MCP chifukwa chani munasanga anthu oti saziwa za ndege kufufuza nawo kukhala mu commission of inquiry yanu omwe sanatuse malizatsa bwino ndalama za Malawi zitaonongeka zambirimbiri because ma commissioners aja tinaona magamu amene amayenderatu tinaona ma allowance amene amayenda ma commissioners aja koma munaononga ndalama zambiri za boma kuti nkhani ya chilima ifufuzidwe upon public demand amene tikufuna kuti timve chilungamo munasankha anthu omwe saziwa china chilichonse mafumu majaji lawyers anthu omwe saziwa china chilichonse zokusa ndege koma anthu ozacho munasankha aja analephera kubweresa ripoti yeniyeni yomwe inapha chilima ndi anthu ena aja 8 mundege muja. So leloli mwafikapo bwanji kuti mkaike pira kumene uja pamene zimene zizi munapanga inuzo zibe ansala yeniyeni anzi akubanja akonza mwambo wabwino wopanda kuganizapo kwambiri choni bero wako komanso uchipani akupanga mnyambo yoti aliyense akuvesa zimene chifukwa chimene akupangira chiko namba akali kupanga zimene zizi inuyo mutakali kumbuyo kwambiri chiko chipani cha MCP ndiye chili ndi anthu omwe akuyenda kumbuyo kwambiri. They are always walking in the past. So comrades, Malawians, this is what you have to understand about our country. Nzomveza chisoni kuti panopa maimo timakokana ndife anthu opanda nzeru tokatoka tingatera anthu osauka koma zopanga zathu zikutipangisa kukhala osauka kwambiri komanso kukhala zisiru ngati ena kaziko la Malawi tentiphunzira Malawi kukhala pamodzi pakachitika zinthu ngakhale ndi kusauka kwathu kusiku kapita 74 sauka mzeru ayi timangosowa chabe mpata woti kumanda anthu omwe anadalisiro ndi usogolo ziko tauze chilungamo tenti ziphunzira chinthu chikachitika maliro achilimaja tikanakhala kuti MCP UTM akubanja kukhala bwino pamodzi mwambo wa pa 10 June sukanakhala ugawikana ngati mene tikonera panopa tosefe mwina tikanangopangana tenti kakumani kunthungwa kapena tikakumani kunsipa chikwa mwambo wa maliro sumachitika kawiri sumachitika madilawira ayi sungapange mwambo kumene kunafera munthu kapanganso mwambo kumanda siku lomwero ayi tikanakhala ndi one national day yokumbukira Saulos Chilima kamanga pira ukoko tikanamanga pira kumene koko koma siku lopa 10 limene nafa Saulos Chilima tikanakumana tonse pamodzi MCP UTM ndakubanja koma sindi kuziwa pamene zikukhala zavuta kuti MCP akuboma afuna pange pawo kakunthungwa akubanja akunena afuna pange kakunsipe program ya kubanja ndi akuchipani cha UTM inapangidwa kalekale koma MCP amangobwera mozizimusa chifukwa chani MCP mukubwera mozizimusa? Comrades, think twice. But bear in mind, osavotera Chakwera ndi MCP. Mukavotera amene wawa ndale zawo ndi zimene zizi. Nthawi zonse tizikosemphana sogoloko. Moti pange zinthu zabwino muziko mwathu muno tizingokhala tukokana kukandana zathu MCP awo. Kapena ena azitaya miyoyo yawo chifukwa cha MCP awo. Comrades, good morning everyone. Malawi, Camera.